Luya ang hapon. Mga tugang Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ini po ang programang Anhapot sa DCGB. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kahaputan na dahi po din personalan kundi trabaho lang. Kasabay nato dyan sa bilog na tropas, mga tugang para sa bilog na programa, kan programang Anhapot. Si Madam Noemi Bron, igwa po nin pinadala sa kuya na advisory kung pwede nga tabi pakibasa sa imong programa. Ha? Tungkol ini mga tugang sa informasyon sa pag-aarabutan, mga tugang kan vaccine. Hindi po sa tuyang palibot. Sabi ngunya na aldaw, kasbago sa report ni Angie, mga 9:30, dyan po sa Legazpi Domestic Airport, may maabot na pero nga nito Angie na doses ng vaccine na maabot mo yan sa Legazpi. Pero nga ng doses ito, Mobile and Ange, ay nasa ako ang gayon na wala si Angie, nasa kuwan sa Mobile, nagatod karabunjing, sa Museo de Legazpi. May maabot mo niya ng mga vaccine, mga tugang sa Legazpi Airport, para po ini sa mga Bicolano, para po sa mga Bicolano, 14,000 na doses and vaccine para po mga tugang sa Bicol. Sinovac ang brand, Sinovac tabi ang brand. Kung sabihin kung 12,000 yan, kung sabihin kung 14,000 yan, that is good for 7,000 na individuals, duwang doses po ang kada saro. Sabi kang opisina ni Madam Noems kan Department of Health, Public Advisory, darating ngayong umaga ang dagdag na alokasyon ng bakuna para po sa Bicol Region. Ipapatrada tabi sa mga rehiyon as in probinsya kan Bicol poon Abril 9 hanggang Abril 14. Okay? Ang mga mas minasunod na tabi ang dapat na bakunahan. Iyo unan babakunahan kan mga masunod. Number 1, ang mga bakuna ay nakatalaan da para sa mga frontline workers sa mga sumusunod na lugar. Frontline workers. Number 1, sa gabos ng mga hospital as in infirmaries, pampubliko o pribado. Private and public infirmaries and hospitals. Makakaresibida tabi as in nagbubulong nin kaso nin COVID-19 o hindi. By kaso nin COVID o nagbubulong nin COVID o dai, dapat na makakaresibin nin bakuna. Mga quarantine as in isolation facility. Yan, sa mga nagtatrabaho diyan sa quarantine as in isolation facility. Number 2, mga government-owned community-based primary care facility, siring po sa rural at city health office unit, city health unit. Mga stand-alone facilities, siring po sa clinics, as in diagnostic center, siring sa dental clinic, dialysis center, as in COVID-19 laboratories. Mga closed o kulob na institusyon, siring sa mga presohan, mga jails, drug treatment, as in rehabilitation centers at iba pa. Lahat na kabilang sa mga nabanggit na nabakunahan ay hinihimok na magparehistro o magpalista sa inyong mga rural health unit o city healthcare office. Ang pagpababakuna ay isa sa gawa sa mga vaccination center, hospital, rural health units at iba pa na nakatalaga o pinakamalapit sa inyong lugar. Pinapayuhan na sundin ang nakatalaang araw ng iyong pagbakuna. Matapos mabakunahan, mag-self-monitor. Normal lamang na makaramdam ng pagkahilo, lagnat, pananakit ng ulo, katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Kung makaranas ang mga ito, mag-report sa vaccination center kung saan kayo nagpabakuna. Kapag lumala ang iyong naramdaman tulad ng hirap sa paghinga,
malalang allergic reactions, facial paralysis, seizures at agad pumunta sa pinakamalapit na ospital. Tandaan, ang kabuang proteksyon ng bakuna ay masisiguro matapos makumpleto ang 2 doses nito. Yan. Ang publiko daw ay inihimok na patuloy pa rin na magsunod ng bida tulad ng tamang pagsuot ng mask, face shield, paghugas ng kamay, gamit ang tubig o sabon o paggamit ng alkohol, pag-iwas sa mga matataong lugar, pagtiyak ng magandang daloy ng hangin, pagsunod sa physical distancing na hindi bababa sa 1 metro, at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID at bakuna sa Department of Health. Yan. Okay, very clear mga tugang. Di po duman kinami-mention na iba pang mga persona, mga tugang, apera sana sa mga healthcare workers. Na-mention baga so mga nagtatrabaho, mga tugang sa mga healthcare facilities. Frontliners muna. Ang prioridad kan mga bakuna na maabot mo niyan diyan po sa Legazpi Airport. So at least may nag-aarabutan mga tugang na mga bakuna para po sa Tuya Gabos. Actually, nakipag-appointment kita mo niya na aldaw. Mga tugang sa sa Department of Health. Tamay gusto kitang klaruhon mga tugang sa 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 mga portang Bicol baga, igwa kinagkapirang lugar na klasipikado po na nasa low risk and moderate areas. Tamay nagluwas na bareta kasahapon ng mga probinsya dakan Albay, Kamsor, Camarin, Buda, Sorsogon. Klasipikado po mga tugang na nasa low, high risk. Pero kasahapon, nag-coordinate ako mga tugang sa Department of Health. Sabi, mga tugang, dahil man da po kiprobinsya sa Bicol, na nasa irarom kan high risk area. Uni po sa sa kuya ni Madam Joanne ng Department of Health. Gusto ko talaga mag-interview sa inda kaswapon ko at ang ngunyan nga ning aldaw. Pero sabi ni Madam Joanne, di po ki-available na spokesperson ngunyan, maabot nga ni sa mga vaccine. Okay lang po, nasabutan tayo. Pero nga po, regarding sa risk level ng region, ang Naga City and Sorsogon City lang daatabi, ang nakabugtak mga tugang sa moderate risk. Naga City and Sorsogon, Naga City po and Sorsogon City, ang nakabugtak lang sa moderate risk. The rest daw is low risk. Na-discuss na ini duman sa media dialogue kaswapon, naka-live sa Facebook. Wala pong high risk sa region, moderate lang po. Yan, So, klaroon nasabi ni Madam Joanne kan Department of Health, day po mga tugang ki high risk province o city sa tuyang riyon, kung di mga tugang igwada tabi kita moderate risk lang. Ang moderate risk, iyo po ang Sorsogon City asin mga tugang Naga City. Okay? Iyon. Yan po. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Report hali sa lawas, Clean and Green Program, beautification sa Barangay Dapdap. Positibo ang resulta? Inang maray na positive. Nag-ulok-ulok si Ronald. Sa muya ngayang barangay ito. Proud ngaya kami sa barangay ni. Inang maray na positibo. Lowens Barcena, ano nangyari? Paano naging positibo? Go ahead, ipaliwanag mo. Salamat kami, BP. Turon-turon sa kaugbahan. Si Kuya Ronald Baldo, pati ang mga residentes kan Barangay Dapdap, Legazpi City. Okay. Na naging parte kan pagpartisipar sa Albay for Beautification and Clean and Green Program ni Gobernador Alfrancis Bichara pagkatapos na kariguson kan pag-umaw. Ang Albay Provincial Agriculture's Office ang naging effort kini sa pagpartisipar sa pagpapagayon kan sa indang barangay. Ini ang nano parang kan TCG Benyos pagkatapos na maglibot-libot ang sa indang team sa mga barangay kan Legazpi City.
na kung sa inaugma manin marhay si punong barangay EVP Glenn Barcelon dahil anas na mga bagay-bagay na niyao nakadesenyo sa pagpaberde kan barangay pagpalinig anas thumbs up ang reaction kan team na nag-evaluar sa ila. Oy, very good, ha? Very Roger. good. Congratulations. Thumbs up. Thumbs up. Oh, magayon man ang gad sa pagkakuan sa dapdap, adi. Oo. So, design man ang gad, adi. Green Barangay. Oh, okay. May iling sa lugar na ladok nin berde tamala yun na nga nito pinag-aapod din Green Barangay taanas na mailing mo digdi berde na pwede nang maging potensyal na pasyaran taanas digdi mga dinisenyong recycled materials ang pinagagamit asin nagtataranom nin mga magayon na pananom asin urbang ganit gardening sa lugar na iyo pa ang nagpapadagdag sa pagkakulay berde kana sambitan ng barangay. Suso kay Assistant Provincial Agriculturist Hilda Lopez, indikasyon ang barangay Dapdap na dapat pangarugan daw dahil tadakula ang papel kan kapitan sa pagpasunod kan mga residentes tangani ng mamantinir ang kalinigan sa saindang mga respetibong barangay. Ang pahayag di Assistant Provincial Agriculturist Hilda Lopez may kinaraman sa siring na bagay tabi bibi. Okay. Luens. Dahil pa. Roll video. Roger ta. Ipinagunampitan man sa ni Provincial Agriculturist Hilda Lopez na ang barangay Dapdap talagang magayon ang naging partisipasyon kay nito. So kaninit baga nagkaigwanin itaas na evaluation sa Dapdap may mga nagkapirang mga comments sinda na kay puwan i-adjust kan mga nagkapirang mga residentes duman kakada burok na inreling kan sindang evaluation team. Tapos ini sinurunod, bako lamang pati ni pasunod ni Kapitan Glenn Barcelon, kundi maging sa mga residentes na ang nag-initiate na i-improve ang sendang mga nagkapirang disenyo kan pagkayon kan sa indang barangay at hindi yun na ito sa naging resulta talagang gabos so mga pinag-expect ka more than expected pa nga ni daw sabi ni Madam Hilda Lopez ang Assistant Provincial Agriculturist ang may kinaraman sa siring na bagay tabi BP. Okay. Uyan na yan dyan so footage tabi kay Yo, nailing ko mananggad. Nailing ko eh. Ngayon? Dahil paki Ano, Wens, ano yun eh? Ano pa ibang mga barangay na in-evaluate na tabi ninda? actually tabi BP naglibot na sinda so pag lumanta na sa barangay Dapdap naglibot naman sinda sa Bangkiruhan Okay. tapos pababa digdi sa barangay Purukan Ligaspe tapos sa barangay Lamba aligilan man ang kinagayunan daw talagang sa paagi kang programa din ni Gobernador Francis Bichara talagang naging aktibo sa pagpartisipar kan mga residentes para sa beautification cleaning green program project na ini. Okay. Okay. Kung maiiling, ang mga tao sa barangay Dapdap, nakulaan pagrespeto sa barangay government, asin pinag-iiling ninda na ang honra ninda ang effort ng barangay sa pag-intra sa mga siring kaning programa. Mientras tanto, nakula man ang pasasalamat ni Kapitan EVP Glenn Barcelon kay ini nangyari daw na mapagayunan sa indang barangay, bakusa nang sa effort kan barangay council, kundi pinagdimidbid yan na dahil ini sa pagturuwang-tuwang kan manlain-lain na organisasyon, asin manlain-lain na mga residentes, mga puro pamilya, mga harong-harong sa sindang barangay na dahil nagduwa-duwa, dahil kumbaga dahil naging maisip na magpartisipar sa saindang effort na mapagayon ang barangay. Yes. Okay. Pero di naman tabi, Luen sinabi so, very final judgment kung ano. Abo pa man tabi pipi paluwas. Tagari may awarding kan. Very color po ba na yung tinanong sa dapdap, adi? Oo. Nahiling ko man ang ining footage sa pinadara mo digdi. Buruay, talaga. Actually, alam ko naman talagang naagihan iyan na kwan, alam ko nang naagihan iyan na, na pigyagibo dyan, oral daw kan mga residentes kan barangay. Oo. At magayong kata, may tinawag ito dyan na clip ni Madam Hilda Lopez. Oo. May magayon ining ipinagunambitan sa barangay Dapdap tabi pipi. Iyo. At alat lang. Nya, undig di sa Bata si Madam Hilda Lopez, ang attire niya man, bulaklakan.
Oo, Pang tama. green man, clean and green man talaga. Pinatunayan niya talaga. Nagdangog ito mo niya si Madam Hilda para dangog tayo. Oo. Oo. Sir KBBP, only digdi sa satuyang audio equipment ang pahayag ni Madam Hilda Lopez. Sige daw. Maganda po yung performance ng DapDap. And again, ako po ma-preempt yung result. Pero talaga, maganda yung accomplishment ng DapDap. Sige po, ma'am. Talagang di mo siya masasabi na talaga for compliance, pero talagang nag-effort po talaga yung the residents, syempre headed by the barangay chairman. Kaya ang clean up talaga depende pa rin sa mga local chief executive, Yes. lalo na po sa Yes. mga Yes. barangay council, barangay leaders. Kasi sila yung pinaka-frontera, sila yung frontline, sila yung responsible for the clean up. Roger, yan Very tayo good. si Madam Very good. Hilda Lopez. Anyaon man dyan, may pinadaraman kitang itinaong pahayag si Kapitan Glenn Barcelon para sa iniyang mga residentes na nagpapasalamat sa mga residentes niya na talagang nagpartisipar sa programa na ini sabi BP Andre. Sige daw. Daw kung daw ang pahayag ni Bossing Glenn. Roger. Karaya, Chard. Walang audio. Dahil ko nagtataram na eh. Narhayman namin, Noel. Yan. And nahilig ka mga evaluators, so efforts ka residents ka sabdam, lalo na ito mga purong officers and members. Nakalipot kami kasama sila, nahilig dito sa kalinigan, nahilig dito sa kagayunan, pirang bulan, pinag-igibo kan sa tuyang mga konstituente sa barangay. And yaw na sa tuyang nakulang pasasalamat sa tenda. Nagluwas to pagiging maikot, suporta, pagtama, creativity, na ito baga mga design kan mga sikat. Usually kadaglan man pigagamit sa mga recycle na mga plastic bottle para sa environment. Kaya ako mismo personal naumahon sa naging resulta. Pagulan dahil contest naglalaom sa premyo. Dali, saro ining pagpapahiling sa pagkasararong ng mga residente. And saro ining big-orgulyo na napapagayon at napapalinig ang barangay. Kung ikaw na mamayo, tulong yung mga nagtatarama, yung mga kabarangay mo, huwag mo sa puso. And na-appreciate mo ang sa inyong suporta at sakit para sa samuyang barangay. Yes po, sir. Sige po, sir. Last question na lang po. Message po sa satuyang mga constituentes po dito sa Barangay Dapdap na kinaraman po sa Siring Kailing Actividad po, sir. O rin nga sa isaram ko na ako, apresyado kong marami ang mga tabang na ipinahiling sa samuyang mga residente. Lugod, ipagpadagos sa ini, pakulang ini dahil may contest, kasi parehas ini kang solid waste management program na halos pito na pagkasabi, nagtatap barangay kita sa best practices o ecological solid waste management program na pinangaturugan ta kayo na maging way of life ng mga dapdapin nyo. Lugod, ini mo na bibigyan ng clean and green program ni Governor Alfred Vizcara para sa probinsya ng Albay bilang taro isa ng mga barangay na nasiraron sa probinsya. Lugod, maging way of life naman kasi sabi na nga sa kulang ng bintay na rumorong barangay sa noon, minalinigo natin minarepresentar ini ka pagkasararo sa katuyang barangay. Roger, so yan ta BBP at itong pahayag. Tama itong sinabi ni EBP Glenn. Bako lang iyan mo niya na may competition dapat gibuhon. Correct. Diba? Para maging way of life kan mga tao. Maski ba yung competition, mantenero na malinig ang barangay. Roger. Iyan ang punto dyan na magayon. May kinatuod kita na pag may competition sana, sa kami na linig, buda mi napakaray. Ika dyan ta BBP. Oh, with or without the competition, dapat, asin, parang may competition oral daw. Correct.
Ngari na maging magayon ang palibot ha. Di ba? Correct. Yes. Oo. Iyo Okay. ani pinagunambita ni Madam Hilda na ini na pinag-organisar di Gobernador Francis Bichara na Albay for Beatification Clean and Green Program Project. Bako ini tangani ng magtaonin ano man na kwarta o Yes. ano man na Yes. honra sa barangay kundi mailaag sa mga pag-iisip kan mga residentes Oh. na importante ang kalinigan. Yeah. O pa kung halimbawa, pirmi na lang daw araw kay ni magbabayanihan ng mga residente na lilinigan ng kali, lilinigan ng pos, posible daw na mag-abot ang panahon na ang mga basura na daw ini maikukunkun sa mga kadagatan na iyo ang problema, lalo na dikti sa Albaygol. Yes. Yes. Okay? Mhm. Roger to that. Ako, kung ini ma-appreciate kang provincial government, sa iling ko, pag nag-arangkada naman ini na, ano yan? Ikaw si Kung Joey, na garden landscaping. So, Ano nga nito, Direk, sa title ko kay Kung Joey? Ano Edible ito? landscaping. Ano? Edible landscaping. Edible landscaping. Roger. Yan, edible landscaping. So kay Kung Joey na gustong gibon second district, ako sa iling ko, mas magiging kwan ini ha. Saro sa ma-appreciate ini. Mas sa mga pag-ikot ko sa mga barangay, talagang aktibo ang mga barangay pag-abot sa aruga na bagay. Roger to that. Edible landscaping. Correct. Mas kayon ito ha. Kay Governor Bitsara, ano apod kay ni? Albay, Albay for Beautification and Clean and Green. AFB, Oo. Albay for Beautification, And Clean and Green Program. Clean and Green Program, Roger. AFB. ah, for Beautification and Clean and Green Program. AFB CGP. Al Francis Bitsara for Beautification. Yun lang kayo baga, AFB baga. Oo. Diba? Pero, magayon sa meaning, Albay Albay for Beautification. And Yan. So, kay Clean Kung and Joey Green man, ang gigibuhon niya, Edible landscaping. Edible Landscaping. Roger. Yan. Okay. Roger ta. Yan ang panglaban mo niya na panahon. Buda, may aktibidad lamang ang barangay para ma-exercise. Roger to that. Oo. Buda, so mga residentes, Henry maka-participar man lamang. Oo. Yun ang ani daw iyan. Buda, bako lang daw sa barangay Dapdap na hiling ni Madam Hilda na talagang mga Yes. potensyal. Gamos man na barangay talaga. Aktibo. Oo, Aktibo rin. sa puro nga ni, man lain-lain na sityo buda, purok man, may yeah. mga nagkakapira duman na mga mga lugar na talagang pipagayon maninda. Yes. Yes. Kalamba, Mm. and also pati sa ibang mga barangay. Roger, so yan tabi pipi. Pero bako man sa kung ano, Lowen, bako na manager ta si EVP Glenn, Kapitan Glenn. Kundi, dako lang abad kang dapdap na nakukuha. Oo, Diba? totoo Yan na man so, solid waste. Oo, Yan so sa bloodletting. correct. Talagang kuan man sila, hakot award man talaga ang barangay dapdap. Oo, Yan Roger. ang, bako yan, tsamba, totoo tabi yan. Oo, totoo. Asin garantisado. Good luck tabi. Roger. Okay, sige. Roger, so yan tabi pipi, ana mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Elvin. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kg pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Nay, balang araw, magtatayo ako ng mansyon para sa'yo. Engineer ang pangarap ng bunso ko. Marami siyang hamon. Vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming test posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Try the new Coke kasama.
kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, Jim, at sakaan sandali lang sandali lang, tamay nag-upload. Hello, good morning. Hello. Good morning, Bibi. Yes, sir. Good morning po. Subalit, pagkangon yan, sa PSG, may sinaramaan kang COVID. Yes, iga po. Pero tabi ito ka, boss. 40 plus. O, baka na inotsinda niya, ininiksyonan na ka sa COVID. Iyo nga ni na-electionan baga ini so dai paki in-electionan sinda so dai paki kwan dai paki approval lang Food and Drug Administration. Oo. Nga, tapos na nagkaikuta. Iyan ang dai tamasimbag. Pero ang hapot mo, tama yan. Di ba? Although sa vaccine baga da, dai man kigaranti yang dai kan magkaka-COVID, mild sana kung tamaan ka. Pero patabing hapot. Oo. Naman sa 43,000 ininiksyonan na ka COVID vaccine. Di nagkaibabagi ko yan sa NCR. Oo. Duminakol. Di man naman maganaw ng biyan dumakon. Oo. Kaya ramaan duman sa 43,000 ito. Iyo. Ano ka-advise ko lang sabi mo niya. Oo. Magbanal kita sa tama pagbanal. Magsamba sa Diyos na tama. Aha. Buda istrikto. Yeah. Kada mambaga na utokso, sabi ko na, warning, sampul, follow-up. Yes. Dahil ito nagibo. Aha. Hindi naman, hindi ka-advise ko sa tuya gabo. Yeah, opo. Magtama kang pagsamba sa Diyos. Na bago pa ka nag-abot sa COVID, bago magsimara sa taga-sarong taon. Aha. Wala naman ngunyan nag-gulpi sa COVID sa NCR. Yeah. Bago naman magsimara sa da. Iyo po. Yun sa hindi ka-advise ko po mag-stick to. Yes. Amen. Salamat. Kapatid. Thank you. Di ba? Alright. Oy, mga amigo, sandali lang tabi ansat sa Jimmy may appointment ako kay Director Noida. Actually, kasuhapon pa ini, di kami nagkatapara na dawa. Tamay ka, baka makaurong tangon yan. Istambay lang kamang dawa ha. Pagkatapos kini Director, ilaw ko tulos kamang dawa ha. Pigapudan ko lang si Director Noida, baka makaurong tangon niya na aga. Morning. Director, good morning po sa imo. Yes, good morning, sir. Opo, pasensya ka na in-demand ka talaga ngunya na panahon na ini. Dakulo namang interview sa imo. Opo. Anyway, ang katuyan mi man sana po, makatabang kita sa publiko na ma-share ang mga tama na informasyon. Oo. Okay. Director, may bago po ngunya na order o napagkasunduan ang IATF base po sa ginibunindong meeting kaso sarong aldaw? Actually, yung resulta lang sa meeting po, may iso kami assert of the protocol na susundan naman sa checkpoint po, sa boundary control point po doon sa may Del Gallego. Based sa mga protocols, sabi ko pasunod po ng mga provincial governors, provincial governments para maliwanag din po sa mga law enforcement officers natin na duty duman as in sa mga biyahe. Kung ano yung mga requirements sa kanang hindi na po masyadong problema. Pag nag-comply po so travelers na malaog din sa Bicol, dumas requirement kasi inter-destination na LGU, di masyadong magkakaproblema. Kasi may pasyan din po sa ito yung mga PNP officers na naka-duty duman nang sa ilang pag-check po kan mga travelers na malaog sa Bicol. Yun man lang po, baka within the day may issue na so guidelines or if not by tomorrow siguro. Asisay lang po RD ang pwedeng tugutan na makalaog sa Bicol region.
Well, MGCQ man kita, kapos man po nakaparehas na MGCQ, pwede naman magbiyahe pa siling rin sa to. Opo. I think there is a limitation for those na galing sa ECQ area po. No? But if nakaluwas po doon sa lugar ninda at nakabirat sa digdi sa tuya, ang agreement I think with the governors, basta may darasindang one is basic sa RT-PCR requirements. And I think there should be coordination with the provincial or with the LGU destination po para ma-process din po sila kung kayo pwede quarantine. Kasi importante po yung health screening pag-abot po like in the province of Camarines. And I think ginagawa din ng Naga City and gagawin din ng province of Catanduanes. Pag-abot check pa rin po nila ng antigen test ng mga nag-travel, especially kung nanggaling po sa NCR and sa Labarsan area. Iyo. Apera po ang dumantabi RD sa mga enot ng pinagtutugutan na maglaog delivery kinin pagkaon, di ba? Kaya pa, an-offer naman po yun. But of course, medyo mag-iigpit pa rin ang konti doon. Kasi because of the issue na ginagamit po para masakayan ka mga travelers na nagsusunod sa requirements po. Pagkatago sa laog ng truck. So, I think may din po ang PFS and Highway Patrol Group kasi ng LTO po na medyo iigpitan po ninda yan. But hindi pwedeng hamper po yung biyahe o yung paglaog ng mga goods sa tuya. Importante po yan na mag-raray na supply ng mga goods digdi. So, di mo pwede po harangon niya naman sa boundary po. Diretso pa rin yan. Kasi yung mga, even the essential travelers po, yung mga national government agency personnel na exempted naman po, meaning allowed talaga ang hamper din ng biyahe. But of course, there are certain requirements din na kayo po at sundan nila. Iyo po. Ito po na mga drivers kaambo na mga pahinante, di po sinda i-require na magsairarom sa negative result tabi RT-PCR o saliva test? Sa existing IATF resolutions, they're not required. They are not required. Opo. Provided lang limited number of crew and diretso lang po sila sa destination po sa insinda po ma-deliver ng goods sa darahon po nila. Kaya lang, ano daw po ang grid device na ma-monitor kung talagang itong nakasakay sa truck? Puro po ito helper, buda driver kan truck na yan. Tabaka, araw mo sa nabaga po, dakol kitang pilyo. Actually, tama po. Yan ang sa challenge sa yung mga law enforcer. But I think may strategy na rin po sila para mag-check yan. Yes, opo. Ardi, halimbawa baga po may na-intercept duman sa boundary, example nga duman sa Santa Elena, sa Camarines Norte, or somewhere in Camarines Sur, na boundary kan Bicol and Quezon Province, day po ki RT-PCR, I mean, day ki itong requirement na ito para sa negative result, ano po ang gigibuhon sa inda? Ipapabalikon or istapon duman or ano po ang ano po ang instruction? In some cases po, pwedeng po balikot kasi dahil naman po duman ma-quarantine araw ka last year na nangyari. Na yung provincial government nag-like yung mga tent duman para i-quarantine po sa mga nagbiyahe na LSI. Mga talagang daina, but there's, depende na sa LGU po yan, no? I think some provincial government like yung Camarines Sur, kung walang dokumentong dara, walang RT-PCR test result na dara, ina-antigen test po nila duman. Pagkapos na kaya Camarines Sur na nalaog, I think tinetest po nila kasi nga process experience nila duman sa nila sa mga screen ka mga travelers na naglaog na tayo Camarines Sur. May mga nag-positive talaga po sa antigen test. And pag big RT-PCR test, positive din. So, yun. Pag tayo Camarines Sur, kung nakadiretso na po, at inaaraman niya na kaipuhan pala yung requirements ng provincial government, kinukuha pa rin po din RT-PCR o kinakwarantine po din na. I think Governor Kuwa, ganun din ang gagawin ng Catanduanes. Looking at other provinces. But in most cases po, baka po mabalikon talaga. Kaya better na aram na ninda na before mag-travel po kung ano yung requirements sa inyong mga provincial na destination po. Opo. Si Governor Talyado kan Camarines Norte, iga pa kung nabasa ang advisory kang enot na sa mga non-essentials talaga na travelers, dahil basta-basta makakalaog sa Camarines Norte. Actually, medyo maikit po sila naman. Ano po ang posibilidad na gari magkaigwa kita ki one Bicol, one uniform protocol tabi, RD? We attempted to do that during the dialogue, pero
medyo iba-iba pa rin kasi yung talagang protocol ng ibang probinsya. So, ang ginibo na lang po, isang guidelines lang, but may slight difference po yung requirements ng bawat probinsya. Pero nandoon sa room guidelines lang po siya para mag-guide po kapos na travelers at sinasatuyan po mga enforcers din po na doon sa boundary checkpoint po. Opo. May batas po kita na pwedeng gamiton sa mga magbabayular digdi sa mga bago na rulings kang maging local na IATF, for example, Bicol o National IATF tabi ardita. Kadakol baga kang aram ko pong aramanin doon na nakaabot sa indong informasyon na kadakol pong nakakalusot na dahil po nag-aagay sa checkpoint. Yung kung ano pa rin po yung mga existing ordinances ng LGUs yung DILG yung DILG or yung DIATF po din po sanction naman. Yung LTO din po under sa pagbigosunod na lay na tigpapasunod po nila sa mga sa kulurong vehicle po may penalty yan inimpose po ng LTO na yan kaya pwede na file na ng mga kaso ng mga operators o penalize ng mga operators. Yung mga travelers po kung nakadiretso yan sa mga barangay kasi tayo nagre-report at positive pala tinatago, mayroon din silang pananagutan dyan sa law na bawal po ito obligado mag-report sila. Ngunit may mga kanya-kanyang ordinansa din po ano po yung mga LGUs na pwede mag-impose ng penalty or sanction po. Iyo. Bata bagang ko niyan, dahil man kita na po kay existing quarantine rules tabi, sa satuyang, di ba? Ikuha pa rin po ang quarantine in case na pag-screen po ng pag-aabot sa health screening na pag-aabot. Kung may symptoms po, dapat i-quarantine ng LGU po yan. Kung dahil kaya na mong quarantine po. Pero kung sudahing symptoms, diretso ka sa harong mo. So, that's why yung ibang LGU po sa Randy, medyo mahigpit kasi ang daming asymptomatic po, no? Walang symptoms. So, ang ginigibo nila, in-antigen test talaga nila pag-abot. Ang problema, kung nagtago nga, nakadiretso sa LGU na po ang pwedeng sa inda mo mag-file ng reklamo o mag-sanction po sa inda. Yeah. I do not know po, Ardi, kung nakaabot ini sa Indo o sa DOH na bareta kaso mga duwang aldaw na nakaagi na. Igwa kay sarong COVID positive na nagsakay sa van, aram niyang positive siya. Tapos nakisabay siya sa van pabalik digdi and nakaabot sa Legazpi, sa BRTTH. May report po kayo sa Indo? Hindi ko po aram sa DOH po. Sa DOH. So, may klaro po taga sa inyan kung ano yung policy ng LGU po sa araw kaya. Yes. Okay. Anyway, importante po talaga itong mahigpit yan sa border control. Kaya lang, may alternative ba katabing route, RD? Suriles? May nagabantay po sa Suriles? Totoo po yun. I think tinitingnan na rin po ng PNP yun. Kaya na, and of course, importante yung mga LGUs din na pag may mga araw ka, report talaga po nandun sa otoridad para makol ang atensyon o talagang kukaipuan talagang naku po natin quarantine or i-check ng mga LGUs sila better siguro. Dapat kaya po na-stop yung ganong paagi po ng paglaog dito sa tuyang lugar. Naday po na kung nagigito sa pag-iapot na health screening na importante po. So Adi, ang mga van basta sinda may permit na magbiyahe pwede provided nan mga pasahero ninda gabos igwaki requirement susog sa probinsya susog sa requirement kan Bicol region o kada probinsya kan Bicol. Ano po? Tama po, basta provided at hindi ma-determine ma-full naman sa pag-aapot na kolorum kaya yan LTO and LTFRB. Alam naman po kasi may dalawang requirements po. At ang better na coordinate po sana sa mga destination nila. Actually, para na-assistin. Ngunyan po ko for interview ko si Secretary Art Tugade ng DOTR i-consulta. Nakabot naman sa iyang baretang yan. Kaya lang medyo may biglaan dang meeting ang sekretaryo kan DOTR garo may instruction sa tabi RD sa LTFRB muna sa LTO makipagtabangan para sa kolorum na ini. Salamat naman po. Although even without that, very cooperative naman po si RD Ranches ng LTO. As in, nagtigagan naman po ang tabang sa LTFRB. Better po kung may instruction talaga from the national
Iya ko tan kwanta i-clarify ko saya. Anyway, baka sa maabot na lang makauron tata. Importanteng bagay ini na magtarabang kita ta. An piga ditan baga po digdi ba kamay makalaog na variant na so term baga sa Manilang piga Tama makakas na magalaki. Na mas grabe, mas madaling makaulakit kasi mas severe, I think, ang symptoms po. So yun ang dapat pinag-iwasan po ng mga kalaonig sa tuya. Iya, kansarong although baga po 61 gayata so kaso kaswapon. Kahapon yun nga. Medyo. And I think yung sa Camarines Sur, madakol duman pa rin ang duman sa border po na Checkmenda. Yes po. That is why palan Susursogon City and Naga City. Naga and Camarines Sur municipalities po yun. Kaswapon kaurong ko sa DOH nasa moderate risk ang sa indang classification. Okay. Kailan sa kasong yan. Okay. RDO man sana po, unless na from the IATF Bicol, may gusto pa kamong itaram sa nagdarangog tabi ngunyan ng mga Bicolano tabi. Go ahead po. Of course, salamat po, Sir Henry, for the opportunity. And po na Bicol IATF po, may pabot po ang mga bagong directive of policy. As in yung pangapunan pa rin po na magtabang kita po sa paglaban dito sa COVID-19. Yun na po, Sir Henry. Maraming salamat po. Yes, sir. Thank you so much, mga tugang, Director, Attorney Anthony Noida ng DILG, as in Chairman po kan Bicol IATF, para po sa satuyang concern mo niya na aga. Ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Okay, bago kami ninal mag-commercial, araw po ang dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Mga daing trabaho sa Bicol, uminabot po sa 8% susog sa Dole Region 5. Ano ini o Angie? Unusual? Extraordinary? Or this is just normal? I-detalye mo, Ange. Good morning. Yes, maray na aga, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay. Luminangkaw sa 8% na rate kan unemployment dito sa Kabikulan sa tahaw kan na COVID-19 pandemic. Iningon niya nang sinabi ka na Department of Labor and Employment o Dole Bicol na estado ka ng employment sa reyon maski nangani kita nga niya kita sa presenteng tahaw kan na nasambitan ng pandemya kung saan sigun kay Dole Bicol Regional Director Maria Zenaida Angara Campita. Nagpapatong man daw ini sa 8% unemployment rate sa Rion Bicol kung sa hibaba ini kumpara man daw sa iba pang rehiyon sa loob sa tuyong nasyon kaya day man daw nin dapat na ika-alarma ang mga kababayan tang Bicolano sa nasambitan ng porsyento. Maski na nga ni daw masalagaw nin na perang porsyento ngunyan ang unemployment kumpara sa 5.5% sa nag-rating ka nakalihis na bulan ni Enero taon 2020 nagtutubod ang Dole Bicol na manageable pa man ini na unemployment rate ngunyan sa Kabicolan. Kadaklan kan mga nawaran ng trabaho sigon sa Dole Bicol iyo ang mga nasa sektor ng turismo, transportasyon as in na micro services. Matandakol man daw ang mga OFW na naapektaran kan kawaran sa trabaho durante man kan panahon kan pandemya. Sa tawag ngunyan kan bagay na ini nagtaong asigurasyon man si Campita na maski na nga ni adakol na ngunyan na nawaran ng trabaho sa pandemya COVID-19 padagos man kaya resintang mataunin asistensya sa pagi nin mga nagkaperang programa ninda siring na sa nakantupad kaya sabi nila tema na dapat na ikalarma asin manageable man inikan Dole Bicol. Perang kung ini, and 8% perang kung i-convert mo sa number, pera iya, napot mo si Director? Sa ngunyan VP, di man sin napigtao perang million yan, perang specific ribo. number, wala sin napigtao, percent pa lang ang rate pa lang ang tinaw sa tuya. Pero sa iling ko sinaga ang corresponding numbers Yes, so if they have the percentage, may sinaga ang kinumero kung pera. Roger, pero sa kunyan, di pa pigpaluwas. Oo. Ano ining mga daing trabahong ini? Darakan pandemic ini? Darakan pandemic tabi, VP Henry. So ano ang gigibuhon kan Dole para masunod itong pagkasabi nila na manageable? Oo, actually VP, ang initial plans nila is ining padagos na pagtaunin na assistance, livelihood assistance, ining cash assistances, and sa mga maabot na posibleng mag-kondusir naman sila nin mga job fair sa manlain-lain na probinsya ka na nagkukumpeso sa Rio. Tangani, inamatawanin oportunidad ining mga warang trabaho na at least ma-employ sinta sa tao kan pandemya COVID-19. Okay. So yan VP, ang initial informasyon haliman dito sa Dole Bicol kay Bahan si Boy sa Mobile, Lance Galero, DCTV. Salamat sa report. Mientras tanto, inik talaga. Luway-luway ang pagmundag kay ni ano?
Rubber tube sa busak uwas, madali nang isalpak susog sa National Irrigation Administration. Madali pa sa nang isalpak. Ano yato nadidili kimaray ini, adi? Hello, Jim. Good morning, Jim. COVID. Anong kupit? COVID. Ha? Ang nakakadelay, COVID. Pagod ako, kupit. COVID. COVID. COVID Pero may pala. Okay, development go ahead. news na tabi, Bibi, para sa pag-installer ka na rubber tube sa barangay Busak sa Uwas. Kung matatandaan na lockdown baga ini, duman sa China, dahil ang duman ini binakal, kana niya, alagad kinulit-kulit ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo, National Irrigation Administration kan mga nagtalikod na daw, sagkod na nagbalak na biyo kay ito si Congressman Cabredo na manginutan sa pag-alsa kabilang sa mga parauma sa pagsabing day nagkakataranuman ang mga paruyan sa Banuan, Kanuwas, Asinlibon dahilan sa day nag-abot ang rubber tube. Mabuyong uminabot ang rubber tube dahil na-installer dahilan sa unlock na lockdown iyo ang mga Chinese engineers na iyo ang kuta na ma-installer kini dahilan sa COVID. Kaya dahil nakakapasiring digdibibi. Sa ngunyan na dahil na makapaghalat suniya nagtaon na ni marching order sa kontraktor sa pamamayo ni Engineer Freddy Toquero kaniya, napaklaso na ang lumang rubber tube, sinisalpak na subago, mas ginay pa ang mga Chinese engineers na yaon duman sa China ang mapasiring digdi. Ngunyan, sa hururon, ang kontraktor, iyo ang mahanap na sananin na Filipino engineer Iyo na gayot? pagtakot kay ni. Pero under supervision man giraray kan kontraktor. Ano man na diferensya, may responsibilidad man giraray ang supplier sa China na salidahan, halimbawa may diferensya, so pyesa o kaya dahil niya tugma, kung saan basado kay bagong niya direktor digdi sa probinsya ni Albay, sa pamamayo ni Engineer Luis Bragay sa entrevista kan DCG Binyos, ang durasyon kan pag-dismantle kan luma asin pagsalpakan bagong rubber tube, madurar nin 4 na bulan. Salbatana. 4 na bulan. Baka ma-install man na maratang tubig so salog. Ini Jim ang may ining nahiling ko sa video pinadara mo. Ini ang may bubugta kang rubber tube. Kunyan, party yan tabi, bibi. Ang salog na yan, diretso na yan duman. Oo. Tabi ni resita yan kaswapon. Ining parting ini kan salog, ito ang itubig na ini na naipigpahilip pinadara mo digdi. Ini ang parte kan sasaraon kang rubber tube. Correct. Kabilugan river yan tabi, bibi. Malinaw pa rin ang tubig. Sayang ka yung tubig na ni kung 2 bulan. Baka ubastan, basta bago matapos rubber tube. Bastante yan tubig. Dahil problema. Ginagubas ini maski summer? Dahil nag-uubas yan. Ay, very river good. yan. Very good. 4 na bulan. Pagkatapos na ma-installer rin, 4 na bulan, pagkatapos kayo pwede na magtara ng giraray. Kaya na mga tubig na yan na nasa rubber, nasa dam, ibubulos na yan natural, pasiring sa mga umahan. Yan. Maray man inin na pigil to kanay Congressman Didi. Tanganin na maski po paano matapos tulos yan. Kaswapon, nagkairibahan so niya sa pamamayo ni Engineer Luis Bragaes, Congressman Fernando Didi Cabredo, Mayor Pati Gonzales Alsoa, dahil ang inspection po sa Ligaw, and antos ini sa Uwas. So mga rubber dam, rubber tube, ang pinag-naman digde na ngunyat panahon ki pandemya, dapat ang mga paraoma nagtataranom. And ngunyan panahon ki summer, dapat masiguro na may mga tubig ang mga irigasyon, sinkunigwanin na pagdideplete sa tubig, dapat igwanin impounding dam. Yes, yes. O yan, Si Mayor Alsoa ining katanin ni Kong Didi? Si Mayor Pati Gonzales Alsoa yan. Okay. Na nagbisita ini man sana. Kamas kaya di ko masyadong namidbigan. Si Kong Didi, tandaan mo kimaray? Oo. Maski magmask ka, sa kuya sa makadulag. Sa Irohiro pa sana mo na. Sa Irohiro pa sana. Oo. Ay mo kung tatabi pipian tingog ni Engineer Luis Bragaes kaniya, entrevista kan DCG Binyos. Sa ngunyang po, ay sugo na ang regional office sa kagikang Albay Katanduan Irrigation Management Office na sa kontraktor, pwede nang ipasigi ang pag-installar kang bagong rubber tube para padagos ng
makapagsilbi ng patubig sa labing citizens na hektaryas dyan sa Tuwas, sa Silibon. Iyo. Pero yan sa pinaka-marching order. May tanong sa Kuya kan Regional Manager na i-supervise na si Engineer Freddy Del Tuquero. So, may pandemya pa naman yan. Ang mindful na ito, mga Chinese engineers, ano lang po ang protocol na nagsisila? Actually, nagsurat na sa contractor ng rubber tube na taga-China na sa tulong inject dahil makakadigdig because of the Tulong inject? autorizar itong sa contractor na monolithic. Including yun, nakakontrata ka na tigwan tao na inasurusaran kayo itong supplier kan China, ayan ma-supervise kan installation kan rubber tube na sinuyo na naman kaniya. Kaya pagpun mo yan, magkakikuha na ni Pagiro para pag-agos ng mahaman. Ano ang gusto sabihin pa po ng Chinese engineer sa Manigit? Ako na, ma-supervise man na. Pilipino at ma-supervise. Pilipino na. Sumayin, sa contractor. May paninimbagan manggirara, imagine sa Oruro, may paninimbagan manggirara itong supplier na ito. Kung ano man na sana, o ano man na kung tamang mangyari sa instalasyon ka na siya. Ayun na yan, tabi BP. Okay. Pero ang kwan pala dyan, medyo mamundo yan. Imagine, hanggang 4 na bulan, ang pag-remove, ang pagtanggal, buda pagsulit. Aloy ang pagtanggal na ito, tabi BP. Tapos, sabi yung mga 2 bulan sa pagtanggal. So, halimbawa, ano nga yan? Sabi yung tanang nagpun mo yan, Abril, Mayo, Junyo, Agosto. Pag napasala, hanggang Disyembre yan. Bata pirang planting season ang dahil nagkakataranuman sa mga kabata. Hindi, mangyari. So, kakatuyang kang gobyerno na magayunong kuta na dapat makaskas ang serbisyo publiko. No. May di talaga na iwasan na may mga problema pag abot sa baba. Dahil nga ni kaning COVID. COVID talaga. Salbatan ng COVID na ini. Parang nga na din, pigsarautan sa Dilawanday, man. COVID talaga ang rason. COVID. 700 hectares na mga kabasan. Sayang, kung dahil ni mapakinabangan. Nakapag-producer na inin mga paroy. Dahil ini, gabos awot mo niyan. Yeah, pero at least igwa na kita kinaling naliwanag na magagamit na sa rubber tube na inian magtataonin ka serbisyo sa mga paraoma dyan sa Tercer Distrito, Canalban. Correct. Yeah. At least igwa na, ambangan na lang niya ito sa masunod, ang dapat na mahiling niya ito sa video, sa pag-installer na. Okay. Fight lang, tabi, kung didi, fight sana. Imo dito lang yan, buda, dito lang na puro pulpog. At least nahiling ang epekto kang trabaho ni kung didi sa 3rd District Canalbay. O yan na. Okay. Mga pero mas may maurag dito kung nailing na sa mga nakakalo. Isa ito. Nakakalo, buda nag-buro video. Jimmy na sa lista, DCGP News. Salamat, Jimmy, sa report. Alas 8:40 na, oras sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sipulin Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to. Protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6333.
0932. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay... Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, Uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagda sulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help to protect. Choose Nido 3 Plus. Namipidan sa albay,
sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, bikol. Magkasararo, bikol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy. Kontra, amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today.
Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, ang bilis-bilis ng pangyayari ha. Maalas 9 na naman. Sandali po ta. Reaction muna tayo. May hapot digdi, mga taxi drivers po pwede mag-interpret. Pwede po. Kaya lang kung madumang ka sa makatanduan di pwede. May requirement duman si Governor Kuwa. Sa Kamsur, may requirement man siya na na COVID. Negative. At RT-PCR. Sa Surugunda pwede po kita mag-interprovince. Pero ang aram ko po, pag interprovince po, pwede kita. Hindi kita masyadong problema dyan. Mga tugang pag-taxi, maghatod din pasayro. Okay? O sandali, may upload. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Marinapon po, tabi. Amigo. Ano po, ano na po itong sa tramo ni Atty. Noida Kasudma na gusto na nindang papundo ng gabos na flight Manila to Legazpi City? Yung mananggaday kung nahapot ka sa bago. Pero ka sa bago may flight pa Ano po yun, Nino? Yung mananggaday. Sige ta. Pag nagluwas na may gusto dati sa bago na guidelines, i-clarify ta yan. I-clarify mo po nindo kung permanent na yan o kung saan. Iyo. Gari mananggad, may pigaplanuhan yan. Kung di baga na-mention ka sa bago tungkol sa flight, sa mga land transportation lang. Pero kung tutusin mo na po, mas mahigpit nga ni ang ng airlines. Kaya mas sigurado ka man kan mga mapabadigdi. Actually, mas maray nga ni ko ta kung i-maintain ang flight, mas mahigpit sinda sa aeroplano. Dahil ka makasakay kung dahil kang RT-PCR negative o sa live test. Oo. Dahil masyadong kung kota dyan, kung ipagpadagos yan, basta sinabi kang aeroplano na may RT-PCR kang negative o saliva o antigen, talagang masunod. Kata kung dahil ka mapasakaton sa aeroplano, mas delikado sa bailan, di ba? Nagigibuhan niyang mga paagi. Di ba? Ang bailan, yung may daya. Yeah. Oo. Okay. Ayaw po, mag-import na lang po, Ninong. Yes, okay. Thank you, Thank you. Alright. Thank you, boy. Tuloy-tuloy ang mga balita. Renz Luna po nasa linya. Renz, good morning, Renz. Yes. Sandali. Yes. Madali. Ito pala, no? Total na kaso ng COVID-19 sa Daraga suminakat na sa 228. Sarong barista po sa Sarong Coffee Shop ang duminugang sa listahan na nagpositibo sa COVID-19. Barista sa coffee shop para timplang kape, tama? Sige daw, Ren, si detalye mo. Yes, sa maray na agad BVP at na maray na agas itong mga parantabay, suminakat na sa 228 ang total na kaso o kumpirmadong kaso ng COVID-19. Hindi sa Banwaan ng Daraga, kaso hapon ay dugang sarong kaso na kung saing sarong barista sa Sarong Coffee Shop dyan sa syudad ng Legazpi. Ang panibagong positibong kaso, hindi sa Banwaan ng Daraga, sa datos hali sa Rural Health Unit na kung saan ngenot manggiraray ang Barangay Marroy sa may pinakadakol na kaso ng COVID-19 na yung 33, suminunod digdi ang Barangay Sagpon na 31, ang Barangay Tagas na 28, CP 24, Market Site 14, asin San Roque 10, Igsaman digdi sa Malabog, asin Ilawod, asin Waluman sa Banyag, asin 7 sa Binitayan, 9 sa Bagumbayan, asin 5 sa Tabon-Tabon, 7 sa Kilikaw, 4 sa Villahermosa, asin 5 sa Anislag, 3 sa Barangay Kulyat, asin Kimantong, asin Tigsararuman, sa Baskaran, Busay, Peña Francia, Pandan, Malubago, Lakag, Matnog, Bungalon, Gabawan, Mayon, Kidako, asin Tigtuluman sa Namantaw, asin sa 5 man sa Barangay Inarado. Total man sa 16 ang nairehistro nga nagadan, hindi sa Banwaan ng Daraga. Ang sangunyan, igwang pinagbabantayan na 12 aktibong kaso, 5 digdi ang taga-Barangay Inarado, 3 ang taga-Namantaw, Saro sa Maroy,
karo sa Ilawod asin duwa sa Bagong Bayan. Ang panibagong kaso na didugang kaso hapon si Bicol patient number 5664 sarong 24 anyos na lalaki sarong barista sa sarong coffee shop o sikat na coffee shop diyan sa syudad ng Legazpi. So yan, Tabi BP. Pero ito rin sabi mo, Tabi, na baka mag-ihip sa mga taga-Daraga bago ito. Ito so accumulated cases ito na pag-report mo bago? Roger, Tabi BP. Pero ang active cases, Tabi? 12, Tabi BP. 12. Ayan ang latest. So 12 lang ang aktibong kaso sa Daraga. All the rest, so accumulated cases. Magpon ka na minaging Marso 2020. Tama? Renz? Oh, basta itong pag-mention niyang kadakula numbers, punta ba ito kang last year na bilang? Roger BP. Oh, punta kang last year ito. Ang aktibo mo niya na kaso, 12 man sana sa Daraga. 12, Tabi BP. Okay, sige. Yan, Tabi BP, panago sa pangapodan kan Rural Health Unit, kagapos sa mga imantinir ang pagsunod sa minimum health protocols, lalo-lalo naman ang pag-iwas sa mga matatawong lugar, arugan mga malls o sin iba pa, arugan ni Kenny may panibagong kaso na naman, na rehistro digdi sa tuyang palibot. Magdagdag balita, Renz Luna, DCTV News. Alright, salamat Len sa report. Mga tugang, mawalik po ako alas 3 sa programang Pinky On Mo. Tod-tod po, abangan nindoan sa moyang live broadcast. As in coverage po kan aktibidad dyan sa Legazpi City, Museo de Legazpi. Museo de Legazpi. Sa Ros po, tatapunan dyan kay Onra, si Sir George Bayona, yung founder kang Radyo Balagon, kan PBN Broadcasting Network. Sa istorya po kan broadcast industry sa Legazpi. Kunyan po yan aldaw, garo 9:30. May mga reports kami nahali duman sa luwas mga tugang para po dyan. And thank you po Legazpi City Government as in kay Sir Darlito Perez sa pagtaunin na recognition sa Samoya Tabing founder kan PBN. Si Sir George kunyan mga nasa 96 years old na. 96 years old na po as in still active. Yan po siya duman sa Metro Manila. Okay? Thank you. Salamat po kasi ng pagantabay. Goodbye. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di